Imana ishimwe cyane. Amen. Nanjye mpagaze ngaha nyangoma nshingire intahe Imana ku byiza yankoreye muri ino yinga. Jewe narimaze ikiringo c'umwaka n'amezi 3 atakazi mfise. Rero muri ino yinga je nakiriye amatelefone y'imigisha. Kwa Mungu turi ngahanye tuko twamanika ifoto, je narumvise telefone ikirashona isonera mu mufuko, ndayikawusha. Dusohotse nsanga mu boss yahora ampa akazi. Wo ndamubipa antelefone ncambwira ati we nakurondeye kuri telefone ntiwayitavye. Ati, mugabo akazi nenda kuronkera nje ndagaha uyundi. Ku mutima ati akongera n'ubundi ntikaraki wanje. Ku wa mbere nca nza aho muri ville mu masaha 4 nagiye numva telefone, iyo telefone ndayumvise acambwira ati ngo nsange aha muntu uze mu Carama ku Kanga. Ndagendayo, ngiyeyo kakazi arakanyereka. Ku wa gatatu ntarumva iyindi telefone yo ngahanye mu Gatunguru. Ako koko natangwa gakora ku munsi wa gatanu. Ejo ku mugoroba ntarumva iyindi telefone indoneza akazi mu Ruziba. Rero nanjye nagoma nshimira Imana ku byiza iri Ubuzi bwagumye bukurondera. Yego. Komera Imana amashi menshi cyane gose. Uriya mukobwa ngo hano we wari uri ngaha warakize.